Hola, mami. Hola, papi. Estamos grabando en vivo. Estamos con el juego acá de está. los bomberos que tu mamá está quemando ahora. Bueno, no está quemando mi mamá. Se prendió, ¿verdad, mamá? ¿Verdad que se prendió? Sí. Bueno, mi mamá no quemó. Vino acá y se prendió mi mamá. Ahora quiere apagar. Estamos presenciando en vivo. Bombero, ¿qué dices? ¿Cómo dice que vas a poder apagar este fuego? Con un camioncito de bomberos que tiene. No, tú ya eres un grande para camión. Es hermoso, mírenlo. Todavía hace calor. Hace calor. Y el bombero voluntario está acá. Dime. Y ahora volvemos después de estos comerciales. Bueno, ya volvimos de estos comerciales. Ay, esto es tan hermoso. Fogata. Déjame. Grábame a mí. Ande. Vale, ahora grábame. Grábame ahora. Hola. Y unos sapos van a morir. Que se esconde. Buena canción. Seguimos presentes. Ya han pasado 30 segundos de este impresionante frío. Si creen que eso es impresionante, vamos a otro ver. ¡Corren! Ahí está el gran espectacular humo. Ah, eso es aburrido. Vamos ya. Hola, Luna. Ya han pasado 2 minutos de este juego. Bueno, chau.